ضمن عرض سلام و خوش آمدگویی به شما عزیزان، ابتدا با بیانیه انجمن برنامه‌مون رو آغاز میکنیم. مرا یادار در هواپیمایی که به مقصد نرسید. مرا یادار در قلب‌های مهربان و چشمان زیبایی که موشکباران شدند. مرا یادار در جان‌های از دست رفته، در چمدان‌های سوخته و در یورش بلدوزرها به آنچه باقی مانده بود. مرا یادار در آدم‌هایی که منتظرم بودند، در آغوش‌های گرمی که پژمرد، در بوسه‌هایی که سوخت، در آینده‌ای که تباه شد. مرا یادار در روزها دروغ، ماه‌ها و سالها دروغ. مرا یادار در جنایتی که کشتار دست جمعی بود و به دست حکومت جمهوری اسلامی رقم خورد. 4 سال از جنایت سرنگون کردن پرواز PS752 توسط سپاه پاسداران انقلاب اسلامی و به قتل رسیدن 176 انسان و کودکی به دنیا نیامده گذشت. در سالی که گذشت، پرونده این جنایت توسط 4 دولت متضرر، کانادا، بریتانیا، اوکراین و سوئد به دیوان بین المللی دادگستری ارجاع شد. ضمن تشکر از تعهد این دولت‌ها به خانواده‌ها، بار دیگر اعلام می‌کنیم که انتظار ما از این روند حقوقی روشن شدن حقیقت و اجرای عدالت است. اکتبر آینده مدارک 4 دولت در لاهه ثبت می شود و پس از آن نوبت جمهوری اسلامی است تا مستندات خود را به لاهه ارائه کند. همین امروز واضح است و از روز اول هم مشخص بود جمهوری اسلامی هیچ مستنداتی مبنی بر خطای انسانی در اختیار ندارد. از طرف دیگر فشار فزاینده جمهوری اسلامی به خانواده‌های جانباختگان در هر جای دنیا به ویژه در ایران افزایش پیدا کرده است. بنابراین خواسته‌های زیر از سوی انجمن خانواده‌ها مطرح است. 1. درخواست بررسی ویژه پرونده در دادگاه لاهه با توجه به رفتار جمهوری اسلامی با خانواده‌ها. 2. باز شدن پرونده جنایی در کانادا توسط پلیس فدرال. 3. قرار دادن سپاه پاسداران انقلاب اسلامی در لیست گروه‌های تروریستی. این روز سالگرد قتل عمدی بکتاش آبتین و قتل حکومتی محمد مهدی کرمی و محمد حسینی نیز هست. ستونهای پوسیده جمهوری اسلامی بر مزار هزاران قربانی ایستاده است که یادشان را گرامی می‌داریم. دادخواهی خانواده‌های پرواز که بخشی از جنبش بزرگ دادخواهی در ایران است، می‌تواند یاریگر جنبش مدنی ایرانیان برای عبور از این کابوس و رسیدن به عدالت و آزادی باشد.
مسیر دشوار ما برای رسیدن به عدالت همچنان ادامه دارد و در این راه خود را مدیون میلیون‌ها انسان آزاده‌ای می‌دانیم که در ایران و سراسر جهان همراه ما بوده‌اند. باشد که روزی عدالت واقعی در ایران و در قوه قضاییه مستقل و زدوده شده از آثار جمهوری اسلامی برگزار شود. برای آن روز مبارزه می‌کنیم و جنایتکاران را نه فراموش می‌کنیم و نه می‌بخشیم. نه فراموش می‌کنیم و نه می‌بخشیم. نه فراموش می‌کنیم و نه می‌بخشیم. متشکرم. Hello, everyone. Thanks for coming to this sanctuary. I hope that it's a place for reflection, and please think about your loved ones here and also our loved ones. I'm going to read you the statement of the associations of the families of PS752 victims. Remember me, a passenger of airplane that did not arrive at its destination. Remember me in the kind hearts and beautiful eyes that were shot at with missile. Remember the lost lives, the charred luggage, and the attack of bulldozers on what remained. Remember the people who anticipated my arrival, the warm embrace that shriveled in grief, the kisses that burned, the future that was doomed. Remember me in the days filled with lies, the month riddled with lies. Remember me in a crime that was mass murder by the hands of Islamic regime. It has been 4 years since the IRGC's criminal act of downing flight PS752 and the murder of 176 humans and an unborn child. Over the past year, the case for this crime has been referred to the International Court of Justice by the government of 4 affected countries, Canada, UK, Sweden, and Ukraine. While we appreciate the commitment of these governments to the victims' families, we declare once again that our expectation from this process is that the truth be revealed and justice be served. Next October, the 4 governments will make their filing at The Hague, and it is then up to the Islamic regime to deliver evidence. It is clear today, as it was from the beginning, that the Islamic regime has no evidence to prove human error. On the other hand, the brutal pressure that the regime subjects the victims' families to has increased, and not only inside Iran, but also in other countries. The association thus reiterates our demands. First, an application to initiate provisional measures at The Hague in light of the regime's treatment of the families. Second, the RCMP must open a criminal case in Canada. Third, to place the Islamic Revolutionary Guards Corps on the list of terrorist organizations. Today also marks the anniversary of the willful murder of Abhtani and the state murder of Muhammad Mahdi Karimi and Muhammad Hosseini. The rotting pillars of the Islamic regime rest on the graves of thousands of victims whose names we commemorate. The PS752 victims' families' fight for justice is part of a larger cause for justice in Iran that can help the Iranian people's civil rights movement to overcome this nightmare and reach justice and freedom. To find justice, we have a difficult path ahead. And along this outrageous path, arduous path, we are indebted to millions of free-minded individuals inside Iran and around the world who have stood with us.
We yearn for the day when true justice will be served inside Iran and by an independent judiciary of a country that is rid of any sign of Islamic regime. For that day, we continue to fight, and we shall never forget the perpetrators of crimes, nor shall we ever forgive. Today, we also have the representative from the Office of Minister Jonathan Winkelson, MP Ron McKinnon, and MP Bonita Zaril. We have BC Minister Brenda Bailey. We have Susie Chant, MLA for North Vancouver, and Seymour. We also have council members of City of North Vancouver. We have Councillor Downwell, and we have Councillor Shervin Shahriari. Councillor Shahriari, thank you. If you have some words. Thank you. Thank you very much. Hello, I am Councillor Shervin Shahriari from the City of North Vancouver. I am here on behalf of Mayor Linda Buchanan, who unfortunately is out of town and is not able to join us today. I am also joined by Councillor Don Bell from the City of North Vancouver. I would like to acknowledge that we reside in the traditional territories of Squamish and Tsleil-Waututh nations who have lived here since time immemorial. I'd like to thank all the volunteers and the organizers of the event that have put together this very important display for all of us to see today. When flight PS752 was shot down 4 years ago, it shocked and saddened the world and took away North Shore community members and fellow Canadians. We joined the families of the flight PS752 victims and all the mourners in making the 4th anniversary of downing of flight PS752. Today, we remember them and the special lives they lived and lost too soon. Families of the victims, friends of the victims, you are not alone. Flags are flying half-mast today at the City Hall. We stand with you, and let's work together to ensure the victims' beautiful stories that we are witnessing today on the displays continue to be told. At the City of North Vancouver, staff are working with the families to find a suitable and special location for a PS752 memorial where we will be able to mark the occasion, honor the victims, and reflect on the lives lost in years to come. با درود، من شروین شهریاری کانسلر از سیتی نورت ونکوور هستم. از طرف لیندا بوکانان اینجا هستم که میر ما هستش و متاسفانه نتونست که خودش اینجا باشه. کانسلر دان بل اینجا هست با من در اینجا شرکت میکنه. من میخواستم از خانواده قربانیان، از دوستانشون و از تمام داوطلبانی که این برنامه رو به عهده گرفتن تشکر کنم. و وقتی خبر سرنگونی پرواز PS752 به گوش ما رسید، تمام دنیا و همینطور نورت ون دچار شوکه شدیم. ما در نورت ونکوور تعدادی از شهروندانمون رو از دست دادیم و قربانیان را فراموش نکرده و نمی کنیم. امروز پرچم‌ها به طور نیمه افراشته می باشند. با همیاری و همفکری خانواده قربانیان در صدد هستیم که مکان مناسبی برای یادبود PS752 در نظر بگیریم. امیدواریم این پروژه یادبود در نورت ونکوور یاد زندگی این عزیزان دست رفته را جاودانه کند. با تشکر.
And now please join me in welcoming the representative at the Office of MP, Jonathan Mickelson. Good evening, everyone, and thank you for being here. I too would like to recognize that we are on the unceded territories of the Squamish and Tsleil-Waututh peoples, and we thank them for their generosity and kindness in sharing this land with us. Jonathan is not able to be here today. He sends his regrets, as do Terry Beach and also Patrick Wheeler, who all represent the North Shore. Unfortunately, they are all away at the present time. We're very honored to have Ron McKinnon here, who represents Coquitlam. And so we're thankful that we're able to be here to represent our MPs on their behalf. Jonathan sent a message that he would like me to read to you. 4 years ago today, the downing of flight PS752 by the Islamic Republic of Iran resulted in the loss of 176 lives, including Canadian citizens, Canadian permanent residents, and many others with ties to Canada. We continue to honor the victims of this senseless tragedy and stand in solidarity with their families and loved ones. Our commitment to honoring the memory of those whose lives were tragically cut short in the disaster is unwavering. Through the commemorative scholarship program launched last October, we will distribute 176 scholarships over 5 years to honor the memory of victims of Flight PS752. I support the establishment of a permanent memorial to the victims of PS752 here in North Vancouver. I will work with the City of North Vancouver and the Province of British Columbia to assure that a suitable memorial will be built here in our own community. Over the past 4 years, Canada has taken concrete actions to hold the Iranian regime accountable for the unlawful downing of Flight PS752. Today, we are announcing our next step in holding Iran accountable by jointly filing our case before the International Civil Aviation Organization against the Islamic Republic of Iran for using weapons against a civil aircraft in flight in breach of international law. By initiating these proceedings, we are continuing to fight for the families of victims who deserve justice and to demonstrate our trust in the ICAO Council and the international community as the guardians of the safety and security of civil aviation. In addition to fighting for justice and accountability, we are working to ensure that tragedies like this never happen again. Through the Safer Skies Initiative, Canada continues to work with international partners, the civil aviation industry, and the ICAO to enhance the safety and security of commercial airlines traveling in or near conflict zones. As we honor the victims and families of Flight PS752 on this National Day of Remembrance for victims of air disasters, we will continue to work with our partners to create a safer, more peaceful world where everyone can travel in security. From Jonathan Wilkinson, your MP for North Vancouver. Thank you, everyone, and I appreciate very deeply that we are here tonight together. You have done a very, very beautiful job of setting this up, and I'm truly moved by what you've achieved on behalf of your loved ones. Thank you. We also have here the Councillor, the BC Ministers Brenda Bailey and Susie Chance, and MP Bonita Zarilo. Ms. Bailey, if you have a few words. Hello, everyone. I'm Brenda Bailey. I'm MLA for Vancouver, and I'm also the Minister of Jobs, Economic Development and Innovation for the province of British Columbia, and I bring you greetings from Victoria. I'm here with my colleague Susie Chant, who's the MLA for North Vancouver Seymour, and I also just spoke to Bowen Ma, who's busy feeding her baby, would very much like to bring her best regards, and who stands sharing your sadness. I'm also here with Bonita Zarilo, who is an MP at the federal level with the NDP government, and I greet my colleagues
Ron McKinnon MP, and thank you, Cynthia, for your so important words from Minister Wilkinson and for the work that he's led and been partners of. And I greet also all council members. Thank you very much for being here. I too would like to acknowledge that we're speaking on the traditional territories of the Squamish peoples, and I say that name with respect and a commitment to reconciliation. Mostly, I just want to thank you for allowing us to be here with you on this very important day as we grieve in anger this intolerable loss. Each year, when I come to this, I make myself look at every face, and I think we all must do this to remember not only the tremendous sadness and loss of human life, but also remember that justice has not yet been served. And I hold my hands up to all of you who are fighting to ensure that occurs. It's been formidable, and I have every faith you will be successful in your quest for justice. This is not an isolated case. This is not a mistake. This is the same government who has been rallying against its own people, murdering and jailing protesters. This is the same government who murdered Mahsa Amini, Zen Zagadi, Azadi. There is a tremendous amount of work to do, and I stand with you in that work. I thank you for allowing us to be here in this very important space with you today, to share your sadness and your anger. Thank you very much for letting me speak. Thank you so much. Benita Zarrillo, I'm the Member of Parliament for Port Moody Coquitlam, and Bonita Zarrillo Hastam. And I do want to raise my hands as well to the people that put this on, to all of the volunteers, and for all of you for coming out today. I'm visiting from the unceded and traditional territory of the Coquitlam, and I think about the fact that we're here today gathered on unceded territory, coming together in a sanctuary situation where we're here to respect those lives that were lost, and those people that were lost, and those families that experienced that loss, friends, all of you that have come here today to bring that grief here, to share together. And this is more what we need to do as we wait for justice, is that we need to come together as community. This is humanity here. All of you know that there is so much upset and grief across the globe right now. This is our opportunity together to come together in humanity, in sharing, and in loss. And I just raise my hands to all of you who continue to do this work. I look forward to the monument that will come. I know it will come. I look forward to meeting you again every year so that we can come together with humanity. So again, raise my hands to all of you, and I will see you. I'd like to talk to as many of you as I can as we share our grief today. Thank you. And lastly, please join me in welcoming the representative from the MP Perry Beach from Burnaby. To everyone gathered here today, thank you for being here. Minister Beach is deeply sorry that he could not be here in person, but he wanted to send words and sentiments. And in his words, today marks a somber anniversary as we gather to remember the tragic incident of Flight PS752 that unfolded 4 years ago on January 8th, 2020. On this solemn occasion, I extend my deepest condolences to all those who lost their loved ones in this heartbreaking event. The federal government, alongside the entire nation, stands in solidarity with the families and loved ones of the victims. The pain and sorrow that emanated from this fateful day have left an indelible mark on our collective hearts.
Canada's unwavering commitment is to seek answers and pursue justice for the victims. We remain resolute in our determination to hold Iran regime accountable for its actions and to secure reparations for the affected families. In collaboration with our international partners, we persist in demanding that Iran provide a full, transparent, and credible explanation of the events surrounding the tragedy, ensuring accountability for any violations of international law. I want to express my gratitude to all of you for being here today, standing together in strength and unity. Your presence speaks volumes about the resilience of the human spirit in the face of adversity. Minister Beach and our office are here for you, always ready to lend a compassionate ear or extend assistance in any way we can. As we remember the lives lost on that fateful day, let us renew our commitment to seeking justice and standing shoulder to shoulder with those who continue to bear the heavy burden of grief. May the memory of the victims be a guiding light as we work towards a world where such tragedies are met with accountability and compassion. Thank you.
376 نفر، این قربانیان ستم، این درگذشتگان که هرگز از یاد نخواهند رفت، یک روز چمدان‌هایشان را بستند، عزیزانشان را بوسیدند، دوستدارانشان را در آغوش گرفتند، خداحافظی‌هایشان را کردند و سوار بر پروازی شدند که به مقصد نرسید. پروازی که نماد و نشانه‌ای شد برای چند نسل که هر سال در چنین روز سیاهی به یادشان بیاورد که تا نادان بر دانا و ستمگر بر ستم دیده و دروغ بر حقیقت حکمرانی می کند، هیچ پروازی به مقصد نمی رسد. پروازی که به یاد ما می آورد که زندگی های ما هر چقدر هم کوتاه، هر چقدر هم شکننده، هر چقدر هم پررنج ارزش جنگیدن دارد. پروازی که به ما می آموزد بدون تلاش برای فردایی بهتر، بدون مبارزه، بدون مقاومت، هیچ صلح پایداری در انتظارمان نخواهد بود. به یاد همه قربانیان نادانی و ستم و با پیمان دوباره بر تلاش بی‌پایان تا رسیدن به عدالت، برابری و آزادی و به یاد محمد مهدی کرمی و محمد حسینی، این دو پرنده که پروازشان ناتمام ماند و دو ستمدیده‌ای که هیچ وقت فراموش نخواهند شد و نام جاویدانشان تا ابد در حافظه ملت ایران خواهد درخشید. ای مرغ گرفتار، بمانی و ببینی آن روز همایون که به عالم قفسی نیست. این دلنوشته رو دوست عزیز من امیرعلی بنی اسدی سال گذشته نوشته بودن که به درخواست حضوران عزیز من امروز خوندم. ازش خواهش می‌کنم که تشریف بیارید. اینجا دوست داشتم یک عزیزی که در زمان این جنایت توی ایران معترض بودن، به خیابونا ریخته بودن و خاطراتش رو گفته، دوست داشتم که براتون بخونم که ببینیم ما چه مردمی داریم، چه کسای خوبی رو داریم در کنار خودمون. اگر که تحمل تونستیم بکنیم به خاطر وجود یه همچین انسان‌هایی بوده. تصاویر را واضح به یاد می‌آورم، صداها را هنوز می‌شنوم و هنوز از اتفاقات آن روز حالم تغییر می‌کند. نفسم تنگ می‌شود. دی ماه 98 بود، چند روز بعد از شلیک به هواپیمای اوکراینی. حوالی میدان آزادی بودیم. تجمعات پراکنده اطراف میدان دیده می‌شد و کم کم جمعیت رو به افزایش بود. گوشه و کنار ترانه یار دبستانی و شعار از جمعیت شنیده می‌شد. ترافیک هم بود، زیاد هم بود. مکان خوبی برای تجمع و اعتراض نبود، اما بالاخره جمعیت آمده بود. البته نیروهای سرکوب هم گیج شده بودند، چون نمی‌دانستند کدام دسته از مردم را پراکنده کنند. همه از همه جا جمع شده بودند. بعد از ساعتی شعار و پرتاب گاز اشک‌آور از میدان دور شدیم و رسیدیم حوالی ایستگاه مترو استاد معین. از دور و نزدیک خبر می‌رسید که تمام شهر شلوغ شده است.
میگفتند همه جا به هم ریخته است، حتی جاهایی که هرگز فکرش را نمی‌کرد. فضای تمام شهر ملتهب شده بود. یادم نمی‌آید از آن روز تا الان باز هم به ایستگاه استاد معین رفته باشم. نه اینکه توانش را نداشته باشم. حس می‌کنم آنجا چیزی را گم کرده‌ام که می‌دانم پیدا نمی‌شود. شاید یک حس، شاید یک امید، شاید یک شخص. نمی‌دانم چه شد. بازار میدان آزادی تا ایستگاه را یادم نمی‌آید. شلوغ بود، خیلی شلوغ بود. یکی دو نفر سطل آشغال را کشیدن وسط خیابان تا ترافیک درست کنند. آدم‌ها توی کوچه روبروی ایستگاه بودند، توی پیاده رو بودند، توی خیابان. آن طرف هم مأمورها جمع بودند. شاید مقرشان بود یا نه. هم نزدیک بودیم، هم دور. نمی‌توانستند گاز اشک‌آور بزنند. یعنی اگر هوایی می‌زدند می‌افتاد داخل خانه‌ها یا خرابه‌ای که کنار ما بود و مردم به مأمورها می‌خندیدند و هو می‌کردند یا مجبور بودند با ارتفاع کم بزنند که می‌خورد به ماشین‌ها. هرچند چند تایی با ارتفاع کم شلیک کردند، چند تایی را هم به سمت خودشان برگرداندند که با سوت و هورا همراه بشد. نرده‌های اطراف خط ویژه مردم و مأمورها را از هم جدا می‌کرد. هر چند دقیقه می‌رفتیم انتهای کوچه، نفسی تازه می‌کردیم، توی چشم هم دود سیگار فوت می‌کردیم و باز برمیگشتیم. 20 دقیقه، شاید هم نیم ساعت به همین منوال گذشت که نفهمیدیم از کجا بیشتر از 10 گاز اشک‌آور در آن نقطه شلیک کردند. همه پراکنده شدیم، یعنی اصلا امکان ماندن نبود. ناگهان آن کوچه و پیاده رویی که تسخیر کرده بودیم برهوت شد، ساکت شد. به سختی چند قدم را با سرفه و نفس‌های نصف و نیمه دور شدیم که چند صدای وحشتناک به گوش رسید. در ذهنم هیچ تصویری برای این صدای ناگهانی و بلند نداشتم و لحظه‌ای گیج و پریشان به اطراف نگاه کردم که 5 یا 6 زن روی زمین افتادند. آنها از پل هوایی آمده بودند، با تفنگ ساچمه‌ای شلیک کرده بودند و رفته بودند. چند ثانیه بعد همه جا سرخ شد. خون بود. خون پیاده رو را پوشانده بود. سرخ کرده بود. میگفتند کمر به پایین زده‌اند. نمیدانم. هم میدیدم و هم نمیدیدم. هم یادم هست و هم یادم نیست. انگار توی ذهنم چیزهایی را پس میزنم و نمیخواهم به یاد بیاورم. 3-4 نفری جمع شدیم و برای هر کدام از زخمی‌ها جلوی یک ماشین را گرفتیم و گفتیم آنها را به بیمارستان نبریم، چون دردسرش از زخمی شدن بیشتر است. من ماندم. حالا که خودم مرور میکنم احساس میکنم بعد از اینکه سوار ماشینشان کردیم و رفتن فقط من ماندم. من شهری که به رنگ خون در آمده بود، به رنگ خون در آمده است. من ماندم دستهایی که از خون انسانی سرخ شدند. من ماندم و داستان آدم‌هایی که معلوم نبود و نیست با آن ماشین‌ها کجا رفتند و آن شب چه به آنها گذشته است. جای گلوله را می‌بینم، روی ران پای چپ دختری که فکر کنم آنقدر شوکه شده بود که شاید هم من شوکه شده بودم که نمیتوانم ادامه دهم. شاید هم الان که به خاطر میآورم شوکه شده‌ام، چون آن شب را با آدرنالین زیادی که ترشح شده بود گذراندم و فکر میکردم خون روی دستانم را شسته‌ام.
اما روز بعد دیدم خون آن دختر مدام جلوی چشمان من است. روی لباس‌ها و شلوار و کفش‌هایم هم ریخته بود. روز بعد احساس می‌کردم نسبت به آن خون مسئولم. احساس می‌کردم شستن آن لباس‌ها خیانت است. آن لباس‌ها رو بشویم که چه بشم. یک هفته لباس‌ها رو نشستم. به این فکر کردم باید صاحب این خون‌ها را پیدا کنم. باید از حالش باخبر شدم. باید بفهمم آن شب را، آن روزها را چگونه گذرانده است. چند روز بعد به بهانه نوشتن فیلمنامه از دوستی در آزمایشگاه پرسیدم آیا می شود از خونی که روی لباس مانده صاحب آن را پیدا کرد؟ گفت می شود، اما خون خشک شده بود. با تار و پود لباس و بافت کفش قاطی شده بود. آن را تراشیدم، اما چیزی نمانده بود. توی ذهنم مانده بود، هنوز هم مانده است. حالا بعد از 5 سال همانطور تازه مانده است. بعد از 4 سال هنوز به این فکر می‌کنم صاحب آن خون‌ها کجاست؟ کاش پیدا شود. کاش میشد ببینمش. کاش میشد چند کلمه‌ای با او حرف بزنم. کاش میشد. ممنون. خیلی خوشحالیم که در خدمت دوستان هستیم و باعث افتخاری که در کنار شما یاد عزیزان رو که در این فاجعه از دست دادیم گرامی می‌داریم. چند تا کار براتون اجرا می‌کنیم، اگر که کارا رو می‌شناسید با همون بخونید. کار اولی که اجرا می‌کنیم با احترام به دوستان عزیزی که همین الان این کار رو اجرا کردن، ما یه برداشت دیگه‌ای از خون جوانان وطن رو با یه استایل دیگه‌ای براتون اجرا می‌کنیم و خوشحال می‌شیم. چه کج رفتاری ای
کار که اجرا میکنید به شرقی تمکین یک کاری که در حین منبود پر از امید و چیزی که بیشتر از غمگین وقتی افتاد تو رو دید تو شهر بارونی توی عطر تو پیچی شب را شد گم کرد توی تو گم شد افتاد آزادی از رکون خندی ای شرقی غمگین تو مثل کوه نوری نزار خورشیدمون بمیره تو مثل روزخاکی مثل دریا نزار خاموشی چون بگیره ای شرقی غمگین بازم خورشید در اومد کبوتر آفتاب روی بوم تو پر زد بازار چشم تو پر از روی بهاره روی کدوم گندم تو رو به یاد میاره ای شرقی غمگین تو مثل کوه نوری نزار خورشیدمون بمیره تو مثل روزخاکی مثل دریا مغروری نزار خاموشی جون بگیره ای شرقی غمگین زمستون پیش رومه با من اگه باشی گل و بارون کدومه آواز دست ما میپیچه تو زمستون فرق از زمستون نیست که آفتابش شروعه ای شرقی غمگین تو مثل کوه نوری نزار خورشیدمون بمیره تو مثل روزخاکی مثل دریا مغروری نزار خاموشی جون بگیره برای عزیزان از دسترس توی مؤسسه ساخته شده از کارهای علی عزیزی هست به اسم خونه
باغمون زباله صبور شده مسافر امیدمون رفته از اینجا دور شده کاش چشم بهرمون پیدا شه یه شاهر بنا که خستگون بگه خونه بهار کدوم بره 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 یه وقتی کم نداری یه وقت نگی تمومه یه وقت نگی که فردا که سرخوشی کدومه خوشته شدی میدونم خسته شدی میدونم پنجره بودی اما بسته شدی میدونم میخوام بسوزی آره میخوام که مرده باشی میخوام که مشت خشم رو بالا نبرده باشی اما نری بری اما هلر نشی ها نری یه وقت بهار و دست خزون بدی ها یادت نره تو راهه اسب سفید خنده یال تو بال آزاد قهرقی پرنده مشت تو چار سازه تو مشت تو بهاره